pour l'année? Moi, mes bonnes résolutions. J'ai supporté l'OM. L'OM, on l'encule, Ah, sec! Et toi Ben, c'est quoi tes nouvelles résolutions? Continuer à faire toujours plus dans le violent et dans le dégueulasse. Ah, Le petit Schtroumpf des bois arrive avec son eau. Laissez le passage pour que je vois. On essaye d'éteindre un feu que les 3 Cro-Magnons que vous voyez là ont mis en place. Voici le Cro-Magnon femelle. Attends, c'est... Elle va voir. Allons voir ça de près. Tiens, fais un coucou. Quoi? Fais un coucou. Coucou. Ils ont brûlé. On a dû éteindre, putain, c'est pas vrai ça. Putain, j'en ai marre de ces jeunes cons qui foutent le feu là quand je les rattrape, tu vas voir. c'est le vieux ça qui rentre chez lui. là. Putain, Quand tu jeunes cons. T'imagines monsieur Delaine, il a Chaque fois que je vois, bande de connards, Imagine monsieur Delaine. ils s'allument le feu. Non plus quoi, il aime pas là. Mais s'il était là, un trou de balle et